nandi kuvuka ndikulo okola kunupai supai phakathi kokhiwa kobomi sisekusekufeni siyafuna usizo kubani na wenkosi ozikhumbeleyo izono zethu yeva ilizwi liphuma emazulwini lisithi bhala Jwane udibano yolo abafele enkosini. Ewe kananjalo imisebenzi yabo ilandelana nabo. Asizanga nanto kusemhlabeni. Kusekheno bathi ke kuminanto. Yehova ubenika Yehova uthabathile. Igama lika Yehova malithule. Asizanga nanto kuza emhlabeni. Yabonakala kananjalo ukuba sike kuminanto. Yehova ubenika Yehova uthabathile. Igama lika Yehova malibongwe. Nandi kuvuka ndikubomi okholwa ikum nokuba efini wodla ubomi no osuba isitha ubomi khona asizanga nanto okuza yabonakala kananjalo ukuba sike kumnandi. Yehova ubenika Yehova uthabathileyo. Igama lika Yehova maliphunyiswe. Nandi kuvuka ndikubomi Ngiyayithanda inkonzo yodade iyakhawuleza. Ngoku into ezakwenzeka bobawo sizawungcwaba la malungu omabini. Xa sizawukwenza lo msebenzi, xa sifika apha emangcwabeni masicele utata u-Archbishop uGusako uba thona amandla wonke yisewenkosi yethu enguYesu Kristu. Namhlanje silapho kwakhona somandla sifaka le mizimba yezintwazana. Thixo onamandla wonke, xabisa ke umzimba wabo Thixo olungileyo, ngoba wawunqabisa umzimba kaMosisi nanamhlanje alaziwe ingcwaba labo. Xabisa lo mzimba wabantwana ukuze somandla ubuyayo ubetha ixilongo lakho bavuke bekumila kumbi. Siyakuthemba sinceda ke Thixo, usesikhosta inkosi yethu. Vumanga nenkulu bobawo sizawufunda nje isifundo sethu sabasifutshane. Zintwana zingekazalwa
intaba ungekadali umhlaba nelizwe. Kwangokunaphakade kude kube ngunaphakade wena unguThixo. Yamguqulela entshabalalweni umntu uthi buyelani bonyana babantu. Ngokuba ebusweni bakho iwaka leminyaka linjengebinizi xa igqithileyo, nanjengomlindo ebusuku. Yabakhukulisa abanjengomthongo, kusasa abanjengengca ihlumayo. Kusasa iyatyatyamba ihlume, ngokuhlwa iyasikwa ibune. Ngokuba sigqitywa ngenqumbo yakho, siyakhwankqiswa ngomsindo wakho. Iinkohlakalo zethu uzibekile phambi kwakho, izono zethu ezifihlakeleyo uzibekile ekukhanyeni kobuso bakho. Ngokuba yonke imihla yethu idlula emsindweni wakho. Siyagqiba iminyaka yethu njengembali, imihla yeminyaka yethu iba iminyaka ye-70. Naxa ithi ngenxa yokomelela ibe iminyaka ye-80. Mandla ayo abubunzima nobubi banoko, ngokuba inqanyulwa kamsinyana size sibaleke. Ubani na owazi amandla enqumbo yakho nomsindo wakho ngokoyikeka kwakho. Sazise ukuyibala imihla yethu size uya Yehova koba kode kube nini na kangakanani na, uze ube nosizi phezu kwezicaba zakho. Sikholise kusasa ngobubele bakho, ize isigcobe sivuye yonke imihla yethu, sivuyise njengokwemihla owabusibandezela ngayo, njengokweminyaka sabe sibona ububi ngayo. Makubonakaliswe izenzo zakho ezicabeni zakho nokungcwalisa bakho kubantwana bazo. Mabuthi ubuhle bukaYehova uThixo wethu bube phezu kwethu, nomsebenzi wezandla zethu uqinise phezu kwethu. Ewe, umsebenzi wezandla zethu uqinise. Sifumane iculo bobawo kuzo zombini ezifemeli, ihle ngokufanayo lemizimba ngexesha elinye. Enkosi kakhulu ngokuzama kwenu lo msebenzi, side siwuqoshelise lo msebenzi. Notata abanyamezeleyo kule meko ngendisenzela. Enkosini maxaka wonke into onikezele ngesandla nongaphethanga uphethe, ngoba beneliso lokujonga ukuthi ingase kwenzeke ngodlobo. Kwenzekile, siyabulela kakhulu. Ngoku sawuqhubekeka nomsebenzi wethu bootata bam, sigqibezeleni sibe nogoduka. Into ezakwenzeka mandizicela iinkokheli zisondele, naye wonke umuntu unelungelo lonwaba, ngoba ngosawugalela umhlaba woba. Ndiyacela nisondele uba ningameli kude. Abanye ngapha, abanye ngapha, abanye ngapha, ngoba sinika ityala, abanye bagalele ngapha, masithabathe ke isifundo esizasisa kulo msebenzi. Uyakhohliswa yena lusizi, uyavela ke andikunqanyulwa njengembali, uyabaleka njengokungathi sisithunzi, angezi emhlabeni. Phakathi kokudliwa kobomi bam njengokuba kukholekile kuThixo onamandla onke ukubizwa yomibini imiphefumlo yoodade bethu, udade wethu uZanele nodade wethu uLindelwa, abamkileyo, othandekileyo bobabini, siyawufaka imizimba yabo emhlabeni, ungumhlaba emhlabeni, uluthulu ethulweni, uluthuthu eluthulweni.
nethemba eliqinisekileyo lokuba bonke abo bafela kuKristu bobuya bavuke baye ebomini obungenakuphela ngayo inkosi yethu nomsindisi uGuqula lo mzimba wonakeleyo ukuze wenziwe ufane nomzimba wakhe unobungcwalisa ngoko kusebenza kwakhe okunamandla uzisa zonke izinto zibe phantsi kwakhe ngeva ilizwi livela emazulwini lisithi bhala uthi kum banethamsanqa abafileyo ewe Nkosi utsho umoya imisebenzi yabo ilandelana nkosi siphathe ngegama utata uArchbishop wethu asamkelele le nkonzo siyigqibele ngoku ngoYesu Kristu Nkosi. Amen. Amen. Nkosi tata ukwenza ke imicimbi ifutshane nokuzama ke ukonga namaxesha bobawo. Ngoku sizawungena kwinkonzo yesibini apha sibona ilitye elileleke engcwabeni likaLindelo. Likhona nalapha kwatatukana into eyenzekileyo bobawo liye ladileya likhona lithengiwe alifikanga ngoko ke utata uzawuthi xa eqhuba lo msebenzi abadibanise bobabili xa lifike nani lizawubekwa ngokwendlela ngoba aqinisekanga uba sizawufika singayihlanze apha kwexaleflesh sizowubeka ilizwe bawuthi ke abakhozi abakhoyo nezemisebenzi kodwa utata ngoku uArchbishop uzawuqhuba lo msebenzi ngokufanayo ngoba nale unalo ilitye naye lo unalo kodwa ke alikho into ekhoyo ngumnqamlezo sakwenza ke ngolo hlobo ndizawunikezela utata uArchbishop benguye kosiqhubela ke le nkonzo yeli litye lethu agqibezele umsebenzi ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Sizawuqala ke le nkonzo qala ke ifemeli indipha abantu abathathu bazawufunda Nkosi yam nakaloku nje Thixo wethu sicela wena Nkosi namandla amakhulu nakulo Nkosi umsebenzi Nkosi elungileyo sikhokhelwe nguwe Thixo namandla onke xa kumiswa Nkosi litye kule ndawo Nkosi namandla Thixo wethu ukuze kusisikhumbuzo Thixo namandla lo ulele kule ndawo Thixo namandla amakhulu ukuze Nkosi yam xa Nkosi ifamily Thixo namandla isomkhangela Nkosi elungileyo ibone Nkosi amkele litye Thixo namandla ngoba Nkosi ulele kule ndawo Thixo namandla amakhulu la undifundele masifumane ke incwadi yethu yelitye apho kwincwadi yeGenesis chapter 35 verse 20 uYakobe wamisa isimiso phezu kwengcwaba lakhe sisimiso sengcwaba likaRacheli nanamhla. Nkosi tata ulele sizawushumayela sawuthini ilizwi nje bendibeka elibonisa into yokuba le nto siyenzayo into efanelekileyo uba yenziwe sicaphule eBhayibhileni. Amen. Bawuthiwa le ndoda uYakobe uyalibeka ilitye apha entloko kanye asisimiso ke eso. Ngoku ke Nkosi ezukileyo nikazi wezinto zonke mdala ofanelekileyo unene Thixo wethu Thixo wakaWilliams uphulaphule Nkosi umzamo nonqweno kulusapho yamkela imithandazo nezitakuziso zabo xa besenza lo msebenzi phulaphula Nkosi izicelo nemibulelo yabo abayenzayo kuwe ngenxa yobomi inqamke imisinga ngemisinga yezinto ezibaxakelisayo kunye nawe njengenkosi yobomi bethu sikelela egameni loyise kolonyana nelomoya oyingcwele. Amen. Ngegunya lefamily yakaWilliams
nebandla le-Christian Girls Apostolic Church in Zion. Siyalityhila eli litye egameni loyise wenyana nelomoya oyingcwele. Amen. Qale ke usifundele. Khawuza usifundele. Remembered by mother, father, and sister and brother, Lindelwa Williams. Rest in peace, Lindy. Double game. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.